አዋሱንሳን ናአሱንሳን ጽሎያናን እሲጾሳን አማኖስ አዋን ናአን ጽሎያናን እሲጾሳን አማኒራይቲ አማኒትራይቲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን አማኑ ወጋ ካልዛይቲ አማና ካልጽዛ ጌሻ ጳጳሲቲ ቄሰቲ ዳቆኔቲ ክርስቲያኔቲ ተዋሕዶ አሳይ ኡባይ ኢትዮጵያ እንድዛይቲ አፍሪካ እንድዛይቲ አውሮፓ እንድዛይቲ ኡባካ ጾሳ ሰሮያጋዳ ኢንተና ጾሳ ሰሮታ እርሳይሲ ጾሳይ ቀሰካ ማድዳ ማላን ጾሳይ ቀሰካ ሎይትዳ ማላን ሀች ኢንተሲ ሀች ወንታስ ኮሽዛ ሚሻ ኦራትሰባ ጊጊሰራ ኤከራ ያድሲ ሀይሰ ቀሰካ ኦራትሰባ ጊጊሰራ ኤከራ ይዳይ ታኒ አስተማረ ሰባከ ደበበ ዳንጋሮ ዳንቀኔ ቀሰካ ታናራ ቀራጻን አዳፌ ጋማናይ ኑኒ ኡባይ ሎይትሪ ሲቂዛ ቦንቺዛ ኑ ኢሻ ኡባ ወደ ቀራጻን ጋምኢ ዶኤ ቀሰካ ያ ግዲን ሀ ግዲን ኦቲዶ ጋሞ ደሬስ ሳቲ ኢ ቀሰካ ደሬ ኡባይ ሳቲ ታዲዮ ከሰዚያ ጌርኔ ኡፋይሳን ኦቲዶ ጋምኢዛ ኑ ኢሻ ታሪኩ በቀለራ ግዲርኔ ኑኒ ሲፈ ጋማና ኑነራ ኢንቴ ሲፈ ጋማና ማላያ ጋዳ ኢንተና ጾሳ ሰሮን እርሳይሲ ካልቴ ጾሳይ ኡባራ ኑነራዶ ጾሳይ ማዲ ኢንተሲታን ገላዳ ዮቲዳ ማላ ጊጊሰራ ኤከሬዳይሲ አይገ ኮነ ኢንተና እርሰና ኮያዲሲ አይሲ ቀሰከታኒ እርሰና ወይ ቀሰካ ጊገተራ ኤከሬዳይሲ አይገ ያርጊሪ ኢንተ ጸልዛ ግዲኮ አዳፌ ሎይስሪ ጸልዛ ሳቴ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ሸገረ ሲቲ አግሬሲቭከቴይ nam'ulaytsa giddon eqqidayssi ወይ ቀሰካ shiqidayssi erettidaza gidoppe attin nam'ulaytsa giddon shagare agresifketey daro woda gam'ira agresifketetappe bollara oso bilca geeshsha abune sarosenta wolqan dhoqqu giiri xaqlay beete kinate alame aqafe gubayanka shallametiri dhoqqatetsan erettidaza hayssi hayssara gidisa saate qaseka hay xoossa imaadin yekkatite ichashun qamman ፌአናው ጾሲ ማዲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ሸገረ አገረ ስብከቴ ኦሳንቻታሲ አገረ ስብከቴ ኦባሲ አጥባን ገከናው ዲዛስ አሳሲ ስልጣናይ እመተና ማላ ኦቲ ኦመርሳን ገላስን ቀሰካ ወንታ ናኡሳተ ዶምርነ ተማን እስሳተ ገከናሲ ስልጣናይ እመትደሲ አይሳ ቀሰካ ስልጣናይ ዓለም አቀፍ ስልጣናይ አቅመ ግንባታይ ሎይትሪ እመተና ማላሲ ቀሰካ ኦባ ሚሻ ጠቅላይ ቤተ ክህነት ደረጃን ጊጊስዳይ ኑኑ ኡባይ ሲቂዛ ቦንቺዛ ኑአዋታ ጌሻ አቡነ ሳውሮስን ተደተኒ ጌሻ አቡነ ሳውሮስንቲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ጠቅላይ ቤተ ክህነት መንበር ፓትርያርክ ዋና ስራ አስኪያጅ ካልሽን ሸገረ አገረ ስብከትስነ ደቡብ ምዕራብ ሸዋ አገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስነ መስከ ሄዞና መድኃኔዓለም ገዳመስ በላይ አላፍነ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ጌሻ ስላሴ ዩኒቨርሲቲ ቀሰ ቦርድ ሰብሳቤቲ ኡባሺ ዘይቲ ኡባሲ ዘይቲ ጋፊዳ ምዘይቲ ሳመትራ ኡሺ ዘይቲ ዘረ ዳቦ ኤቀሰካ ታሰሲ ዳቦ ጊሪ ሮንታይቲ ኡባ ዳቦተሳን ኦክ ዘይቲ ተዋሕዶ ምኖቲ ተዋሕዶ ጎበቲ ጌሻ አቡነ ሳውሮስንቲ ጊጊሲ ሃይሲ ፕሮግራም ዘጋጀቲ ረሲ ኤቲ ቀሰካ ፕሮግራም ጊጊሲ ሳቴ ኤተራ እስኖ ግድሪኔ ሰባታ ከተማን ሰረስካ ጀተሳ ኦቲዶ አማኑ ምኖይ አዳፈ ሎይትሪ ሺክሲዛይሲ ኑኒ ኡባይ ዶስዛይሲ ቀሰካ ኬታንቻ ሲቆ ወይ ቄሴ አላማዮ ተፈራራ እስፈ ግድሪኔ ሸገረ ከተማ ሰረስካ ጃራ እስፈ ግድሪኔ ኤቲ ሎይትሲዳይሲ ኤረትዳዛ ኤታ ቀሰካ ጾሳይ አንጆ ያጋዳ አይ ቀሰካ ፕሮግራም አገዶ ገላይሲ ጾሳ ሰሮይ ኑነራዶ የሴሰራ ግድዛ ሳቴ ቀሰካ ወያ ያግዛ ግዲኮ ጾሳይ ማዲ ማላዶ ወዴ ናኡሳቴ ቢሪኔ ላፑን ሳቴ ገካናው ዲዛ ስልጣናዛን አይጋ ኦኔ ስልጣና እሚራይ ኦኔ ቀሰካ ዞራ እምዳይ ያግዛይሳ ኢንቴ ጸልዛ ሳቴ ኑኒ ኡባይ ሲቂዛ ቦንቺዛ አዳ ምኑ አዋቲ መላከ ሰላም ቆሞስ ዶክተር ቃለ ጽድቀንቲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ጠቅላይ ቤተ ክህነት ሰበካ ማደራጃ ዋና አላፊቲ ማጻፈነ ኦይሳፈነ ዳሮ ሎኢዛ ስልጣና እሚዳ ስልጣና ወይ ቀሰካ ዞሬዚ ተማሪሶሲ አይገ ያጊሪ ኢንቴ ጸልዛ ግዲኮ ቤተክርስቲያን አይሶ ወጋይ
malay addafe issino ቤተክርስቲያን ገጠር እንግዲህ ከተማ እንግዲህ ቅዳሴ issino ኦሶ issino ቃለዋዴ issino ግዲዘ ሳቲ ከተማን ቀሰጋ ገጠርነ ዱመትጽ ዲዘይሳ እርሲዳ አይስ ዱመትጽ አይገያ ግዛ ግዲኮ ጋበዴነ ጋበን ቀሰካ አገልግሎቴ ብቸትዘይሲ issino ግደና ማላስነ ከተማ እንደዛ ቤተክርስቲያንቲ ቀሰካ ገጠር እንደዛ ቤተክርስቲያንታ ማደናስነ ከተማ እንደዛ አጋላጋይቲ ቀሰካ ገጠር ጋከናቢሪ አጋላጋላና malaya agirinne addafe uttidasan asay bana eqqirinne oychana mala lo'o qaala lo'o timirte siiqo aawati ammano minoti nuna tamarsida gidoppe attin qasseka haikka aygana koydena yaagiza gidikko xoossay maaddi he wodezan biray shiiqi doka agbabira shiiqana mala astradare qasseka ba ooso ooththana mala saalliza saati qasseka xaafeykka utuxureykka sibkete wongelekka batalay sibkete wongele betekirsaanesi mille meqetha gidirayssa erisirinne sibkete wongeley erenna diza saati dumma miishati madarake aadhenna malasi astradarera zoretirne sibkete wongeley lo'o miisha ooththana mala yaagiiddo ubbaasi koshshiza zora immida nu aawata xoossay inaago hayssara qasseka wostiro yaagiza gidikko liqe uraanen geetettiza aawati qasseka haikka ammano minoti xaqalay betekinete wolqama bootan ooththi dizayti qasseka wostiro giikko haikka betekirsaane baggaranne haikka kinate baggara lo'o silxana immida liqe uraanenti immira silxanazi wozana daro asasi bochchidesi daro asay qasseka addafe nu ammana bolla hayssa malay desdenne nuni hayssafe doommirenne nu ammana bolla eqqana minnana nu ammana naagana yaagirinne ubbay ufaysan gallaxiza saate qeese gidonta qeese daaqone gidonta daaqone yee qasseka hayssa hu'an goxxiri ወይ qasseka xamaaxamiri qeeseta cayisanassi dumma ogera asay ooththizayssa katattalettirinne minnirinne ooththite inta haymanota naagite yaagirinne erisida yaagiddo aygido yaagiza gidikko silxaane kinate duqqunna immizay ወይ qasseka qissinna immizay phaaphaseppe attin hara gidontayssa erisida hayssa hessara giza saate qasseka intesi hayssa yootana nuni ubbayka issi asa qohana ወይ qasseka na'u asa qohana giidi haasayokko onakka asa qahokko betekirsaanesi koshshiza miisha ooththana qasseka deraasi koshshiza miisha ooththana xoossa saroy nunara ubbarado hessi hessara gidiza saate qasseka omarsa silxanazakko intena haikka efanaw koyedesi omarsa silxanazan qasseka wostiro yaagiza gidikko haikka መላከ ሰላም ቆሞክስ ዶክተር ቃለ ጽድቅንቲ ኦመርሳ ስልጠናን ቀሰካ ሚዳ በገራ ሚዳ አጣቃቀሜ ገጠረፔ ከተማፔ ገጠረ ገከናው ዲዘይስ ወስቲ ኤለቲ ዶዲዜ ወይ አሳይ ጠቀመቲ ዶዲዜ ያጊርኔ ተማርሰ ሳቴ ሚዳይ ወይ ቀሰካ ቴሌቪዥናይ ናአንሰ ከወመላ ዳሮ አሳ qasseka daro dera haythan gathesi qasseka moranawka dandayesi loythanawka dandayesi miidan qasseka aadhiza miishay xinqaqenne qasseka zoren kumida miishi gidanassinne betekirsaana maxaniza miishinne dera maxaniza miishi miidan aadhanaw koshshes yaagirinne tamarsida hessa bolla aygido yaagiza gidikko betekirsaane kibre bolla issi meto ehiza miishatasi gaazexanya yootizayti tamarsizayti betekirsaanesi koshshiza miisha ooththi dodizayti guye gonta mala gillese bezgidonta ሃይማኖት ሲጊሪ ኦትሰና mala yaagirinne addafe gaazexanyay sabaakey zammaare liqaunte betekirsaane addafe duuna do'iri qasseka wozana immiri saana mala loo silxana nu aawati salaxansira xoossay eta naago eti hessa naagiri qasseka salaxanisiri loytsiri aniza saate qasseka programa mara'ido gam'ida መላከ ሰላም ቄስ አለማዮ ተፈራይ ሸገሬ ከተማ አገረስኩቴ ዋና ስራ አስኪያጅ አይግዶ ያግዛ ግዲኮ ሃይሳፈ ዶምርነ ሙለ ሚሻኑኒ ኦሰና መላሲ ሃይስ ስልጣና ዝቀስካ ሀገረስኩቴ ደረጃ እምትራይሲ ወረዳ ወጥሪ ወረዳ ፍቀስካ አጥበጋ ከናው ባና መላ ኑፔ ኮሼ ዛጊርነ መላከ ሰላም ቄስ አለማዮ ተፈራንቲካ ሃሳይዳ
Eta Xoossi anjo kasekka eti ooththido dizayssi erettidaza sabbatanka lo ayfisidayti ha'ikka gidikko shaggare lo'ethiri mara'izayti ha'ikka ubba miisha ooththida lo nuusi zore immida programma qasseka wursiza saate wostiro yaagiza gidikko addafe nu aawati nuni ubbay dosizayti he bootazan geeshsha Abune Marqoosentika beettirinne koshshiza zora emmishi programma ogo bolla ወይ qasseka gordo bolla geeshsha Abune Sawuroosenti ጸሎተenne qasseka baas koshshiza aawatetha timirte immidi zoridi ጸሎተራ gordida ጸሎተራ gordanappe sinthan ay giidi haasaydo giza gidikko geeshsha Abune Sawuroosenti kawo oosanchay ba ooso ooththidi beetikirsaane oosanchay ba ooso ooththidi astadaadarey xalqa gelonta qasseka issoy issa oosa bolla xalqa gelonta siiqon bonchon ooththana mala yaagirinne addafe ufaysida he bootazan qasseka dumma haasayazi dendi geeshsha Abune Sawuroosenti qasse woppan irxan uttana mala ooththidayssa nuna ubbaka ufayses yaagirinne gubaya shiiqida dere geeshsha Abune Sawuroosenta ilissanne galatan anjires etikka lo'ethiri zoridi hayssabe doommiri beetikirsaane bolla oona gidiza gidikkoka wogay banda agalagayta bolla oona gidiza gidikkoka bosha igakkiza saate nuni eqqidi eeloko qasseka koshshiza miisha ubba beetikirsaanesi ooththana yaagiri aawatetha zora geeshsha Abune Sawuroosenti immida nu aawata Xoossay naago hayssara qasseka intena aw ofanaw koyadina yaagiza gidikko inte woppan woy qasseka irxan lo'ethiri inte siza gidikko intena tani ha'ikka aw ofanaw koyadina giikko wolayta ekkana intena efanaw koyadesi wolaytan qasse addafe hachi uddufun xeetappe sintha wode geeshsha Abune Takila Haymanotenti kawo mootolomin taragakkanaw qaala tamaarsidi zoridi Xoossasi azazettana mala ooththidayssi erettidaza hesaatezan kawo mootolomenti qasseka xaa'ootes goynniza wodan kawo mootolomen taragakkanaw qaala tamaarsidi zaarira geeshsha Abune Takila Haymanotenti qasse wa'e yaagiza gidikko wolayta daamote gaaleppe awo bizo yaagiza gidikko ajjoora gakkanaw beetse ajjoora gakkanaw biiddo waanizo qasseka giddozan hembecho giza bootay deessi hessa hembecho giza bootazan qasseka geeshsha Abune Takila Haymanotenti shempeetse eti shempiza san qasseka wostiro yaagiza gidikko ajjooran hay arsemay dhoqqara dizayssi erettidaza wolayta daamota gaalen qasseka dhoqqa bootan geeshsha Sillaaseykka dizayssi erettidaza Takila Haymanote geedamakka wolaytan inte ubbay erizayssa hessi hessara gidiza saate qasseka wa'e yaagiza gidikko Xoossay maadni wolayta yeloy minoy wolayta goobay minoy waaniro yaagiza gidikko addafe nuna ubba ufaysizayssa tawaydo asa ubba ufizayssa hayssa qaala siza asay ubbay gaammo asay wolayta asay goofa asay dawro konta basketo asay ufayettana malasti tawaydo asay ubbay ufayettana malasti wa'e yaagiza gidikko inte lo'ethiri xeelliza saate liqe Uraane Takile Wolde Axinaafo geetettiza aawati addafe gidiza gidikko Itophiya kawossi addafe miisha alaafe way qasseka ubba miisha ooththido dizayti kawo kaalliri kawo gidiri dizayti wostiro yaagiza gidikko hembocho giza bootazan ba biitta immidi darota aayo maaramo beetikirsaaney keexettana malassi tammanne ospu agne hinxa keeththa woy shuchcha keeththay keexettana malassinne biitta immichidi bira immichidi asa astababarechirinne tawaydo gotetetha dhoqqisida hayssa addafe liqe Uraane Takile Wolde Axinaafunta Xoossay anjo hayssi qasseka nuna tawaydo nayta ubbaka ufaysseesi hara oosanchatikka hara baala silxaanetikka ubbayka lo'o ooththido deeta lo'o ooththido dizayta ubba qasseka anjiiddo ha'ikka aygana kadina yaagiza gidikko addafe hayssi aawati biitta immichiri bira immichiri asa astababarechiiri aygido yaagiza gidikko macarashan beetikirsaaney anjettana mala ooththida beetikirsaaney anjettiza saate nuni qasse ubbay bonchiza siiqiza nu aawati geeshsha Abune Yisaaqenti wolayta agere sukete liqe Phaaphasenne geeshsha Sinodoose abaaleti qasseka beettin kawo oosanchati
dhoqqa bootan beettizayti beettin qasseka daro ta'aya geeshsha maarama henbechoon marraqettadus. Hayssi qasseka shuchcha keethazi yelo yelossi uttizaza tewaahido nayta ufaysizaza keexisira aawatakka etakka godi anjo qasseka geeshsha aawatakka Xoossay naago wolaytta asaa mina addafe lo'ithara ta qaalan taanikka ta hanida mala lo'eeta diccite hayssa malay nuna tewaahido asaa ubbaa ufaysiza gaadda erisaadda intena ha'ikka taani awo ofanaw koyadina yaagiza gidikko gaammo dere ha'ikka ekkara efanaw koyadessi. ደቡብ ኢትዮጵያ ጋሞ ደሬን ሀይሰበ ሲንሳን ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ኢኦቲሲ አፋን ኦሮሞ ቴሌቪዥን ወይ ቀሰካ አይሳ ኑኒ ኦቲ ዱጋም ኢዘሳቴ ኦኦሰን ያጊሪ ኑኒ ኦቲ ዱዲዘሳቴ ኑደሬን ጋሞ አደቶና አጉቼ ኤዞ ሚካለሲ ባላውለተ ግድራ ቴሌቪዥንዚ ሃይ ቀሰካ ደንሰቲ ኬትሳይ ቀሰካ ጊጋና ማቲዳይ ሰበ ደንዲ ጾሳ ሰሮ ማላኔ ጾሳ ሲቆ ማላ ቀሰካ ሃይካ ጋሞ አደቶና አጉቼ ኤዞ ሚካኤል ቤተክርስቲያን ጊጋና ማቲ መስቀሌ ጉለላታን ወደሲ ሃይስ ቀሰካ ኤዞ አሳኔ ተዋሕዶ አሳ ኡፋይሲድሲ ቦታዛን ቀሰካ ሊቀ ብርሃናቴ ዳውቴ ማረደንቲካ አይግዶ ያግዛሪኮ ኤዞ የሎታይ አዲስ አበባ እንዲዛይ ሐዋሳ እንዲዛይ ዱማ ውጭ ድረ እንዲዛይ ኡባይ እስኖ ግድርነ ኤዞ ሚካኤል ጊታተሳ እርስርነ ኢትዮጵያሲ ኡባ ወደ ዶቃን እርሰናሲ ያግዛይሳ እርሲዳ ኤታቀሰ ጾስና ናጎያ ጋዳ እርሳይሲ ቦታዛን ቀሰካ ዋኤ ያግዛ ግዲኮ አዳፌ ህንጻ ኦትሰሳቴ የቀሰካ ኬትሰሳቴ ዳሮ ሚሻ ኦሰትሪሲ ጉባኤካ ኦሰትሪሲ ጉባኤ ዛንጊ እስ ሚሻ ታኒ አሰና ኮያድሲ አገርስኮቴ አጮ ጌሻ አቡኒ ኤላሰንታ ጾሳይ ኢናጎ ሊቀጌሻ አዋታ ጾሳይ ቦንቾ ሊቀሁራኔንቲ መጋበሳ ናያቴንቲ ሎ ሚሻ ኦትዱ ዲዛይቲ ዴትሴ ኤቲሪ ዘማሪ የቀሰካ ሰበኪ ቴሌቪዥን ኤሪ ዶቃተሳን ኤረትሪ ዲዛ ዘማሪ አስተማሪ ማሙሻንታ ማላቲ ዴትሴ ግዶፓትን ቀሰካ ኑዲሬን ኤዞን አይማላ አጋላጋሊ ዶዲዞ ያ ግዛይሳ ሀገርስኮቴ ረካ ግዲ ደረረካ ግዲ ሃይሲ ቀሰ ኦሻ ግዳናው አሳሲ ዳንዳየሲ ግዶፓትን ቀሰካ ሄሳ ጉባኤዛ ሎብራይ ሺቂደስ ቀሰካ ደረዛ ኡፋይሲደስ ኑነካ ኡፋይሲደስ አካባባ ፈቀሰካ የለታይ ካና ማላ ኦሶይ ኤዞ ሰበከታሲ ግድግድራይሳ ሎይሰራ ዮታይሲ ጌሻ አዋታ አቡነ ኤልያሴንታ ጾሳይ ናጎ አይጌ ግዛ ቀሰካ ሺቃን ዙሬን ኤዞ ሰበከራ ሃሳይሪኔ አዲስ አበባ እንዲዛካ ደሬ እንዲዛካ ሎይሰና ኑኒ ኦነካ ቆናዝዴና ቤተክርስቲያን ወጋይ ቦንቼ ተናሳ ያጋራ ሃሳይስ እሴ ሰረግዛ ሳተ ቀሰካ ኤዞ ሰበካይ ኃይል እሲ ሰሚሽታ ኦቹ ዲዛይሲ ኑሲ ኡባስካ ሴሴቴሲ ሎቃጼሲ ዳቆነ ግዶን ተዲዱ ዳቆነ ግዳይቲ ባና ዱማ ቦታ እርሲ ዶዴትሴ ሃይሳ ቀሰካ ሰበካይ እርግጠኛራ ኤቲ ዞሬ ጋኪዲ አይጊን ግዛኮ ነጊሪ ወረዳስ አገርስኮቴስ ዳብዳቤን ጻፈትሪኔ አሳ ቦንቾ ግደናፈ ሃይማኖት ቦንቾሲ ኤቲ እርሰናይሳ አመነታይሲ ጊጊ ዶዲዛ ገሻ ሃይሳ ኢንተሲ ዮታይሲ ጾሳ ሰሮይ ኢንተነራ ታናራ ዳና መላ ጾሳሲ ኪያ ቆፋይ ጊዶ ቀሰካ ሸጋሪ ሀገርስኮቴ አዳ ዳሮ ሀገርስኮተሰሲ ሃይሳቴ ናኡላይትሳ ጊዶን ሌሙሶ ግዲዳይሳ ኢንተና እርሳይሲ አሳይ በቃላራ ቃላራ ኦሮሞኛ ፈዶምር ዱማ ቃላራ አሳይ ተማርስሪ ዘማሪሪ ሃናና ማላሲ ጌሻ አቡኔ ሰውሮሰንቲ ኦትዘይሳ ቀሰካ ጌሻ አቡኔ ኤልያሴንቲ ጌሻ አቡኔ ማቶሰንቲ ዱማ ኦጌራ ኑና ማዲዘይሳ ኢንተና ተዋሕዶ አሳ እርሳይሲ ኑኒ ቀሰካ ጌሻ አዋታ አዛዘትሪ አማናን ኤቅዲ ሎ ኦትሪ ዳና ማላ ኡባ ቀሰ ኑና ጾሳይ ማዶ ሃይስ ቀሰካ ወላይታ በጋፈ ታኮ ገኪራ መረጃዚ ኦደ በጋረካ ግደና ዲዘ ሳቴ አዳፈ በጣም ሎይትሪ ኡፋይስዛዛ ሃይሳ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ኢኦቲሲ አፋን ኦሮሞ ቴሌቪዥን ዋና ስራ አስኪያጅ መጋቤ አዲስ ለማ በየነንቲ ወይ ቀሰካ ሚዝዛ ኦራታ ለማ በየነንቲ ሃይሲ ሊቀ ሁራኔ ተክሌ ወልደንቲ ኦትሲዳይሲ ተዋሕዶሲ ኡፋይሳ ሚኖ ሃይሳ ማላ ኦሴይ ኡባድራንካ ኮሼሲ ሃይሲ ኦሰተናው በሴሲ ያጊርኔ ዞራ ሚሽን ጋምቢራ አዋታካ አዳፌ ድራሱንሳን ጾሳሱንሳን ዶቁጋራ አንጃዳ ሃይሳበ ቀሰካ ካልሊዛይሳን ዱማ ባራ ኑ አሳራ ጋጋናይሳ ኢንተና እርሳይሲ ሃይሲ ቀሰካ ቃላሲዛ አሳይ ኡባይ ጋሞ አሳይ ጎፍ አሳይ ወላይታ አሳይ ዳውሮ አሳይ ኮንታ አሳይ ባስኬቶ አሳይ ኡባይካ
saaminta saron gaththite saron hanni saate gakkanaas nuna naagiri zoridi ha saate gaththida Xoossaassi galataynne bonchoy gido. Hay taani giigisara ekkada ehidayssa ooggadissi giigisara ekkada ehidayssa ooggiday taani astamaaressa baake Debbebe Dangaro Danqa geetettayssi taanara qasseka pirogiraama qaraxiiddo ixettonta giigiday nuuni uloppe loythiri siiqiri bonchiza nu ishaa taariku Beqqele geetetteessi na'ay issino gidiri pirogiraama giigidossi Xoossa saroy intenara taanara dana mala iza sikkiya qofay gido Xoossi immo Xoossay saaminta saron gaaggo.